Ekipa téknika husi Obras Públikas keixa kompañia internasionál ida ba PNTL, tanba alegadamente troka sampel alkatraun iha laboratóriu. Ekipa téknika husi Laboratóriu Nasionál Konstrusaun Sivíl husi Ministériu Obras Públikas identifika kompañia internasionál ida alegadamente troka sampel hanesan alkatraun ne'ebé antes ne'e ekipa téknika rekolla iha terrenu ba projetu estrada iha Ossu ba to'o Viqueque. Koordenadór ba Laboratóriu Nasionál Konstrusaun Sivíl, Johnny Rodrigues Varela hateten, kazu ne'e keixa ona ba Polísia Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, hodi halo identifikasaun ba kompañia na'in no rekolla ona evidénsia sira-ne'e. Tanba iha prosesu teste ne'e, iha ekipa téknika husi laboratóriu rasik, konjunta husi Project Management Unit, no mós husi ADN rasik, depois husi ita-nia ekipa laboratóriu téknika, ita halo foti amostra iha dia 25, eh? Sin. Dia 25 de fevereiro. Depois ita foti amostra iha terrenu, ita lori iha lokasi projetu naran lot 2 ba Baucau Viqueque ninian. Depois de identifika tanba iha kazu ka problema ruma ne'ebé mak ita identifika katak materiál ne'ebá la tuir ninia prosedimentu, maibé ita atu identifika la tuir prosedimentu, ita presiza halo teste lai. Entaun, ita atu halo teste, prosesu tanba teste. Entaun, sampel ne'ebé amostra ne'ebé ita foti, no fim prosesu hotu-hotu ho konsultór sira, ohin ita-nia schedule para tama ba teste, maibé iha fallansu uitoan, kompañia sira halo troka materiál. Change materiál sein fó-hatene ba ita ekipa tékniku iha laboratóriu. Entaun sira troka materiál ne'e mak ita halo kanselamentu kedas ba prosesu teste tomak, no prosesu ida-ne'e ita levanta ba seksaun polísia investigasaun, para hodi haree foti be kámera husi CCTV, husi prosesu tomak ne'ebé mak sira hahú husi dia 2 até mai dia 5 ne'e sira troka materiál no halo mudansa ba materiál sira-ne'e. Entaun ohin loron ita la halo prosesu teste, tuir schedule ne'ebé ita halo teste, ohin ita tenke halo teste ba prosesu ida-ne'e, maibé ita halo kanselamentu. Kompañia ne'ebé mak halo servisu ne'e mak Krik Kobek. Materiál hahú husi ninia estrutura okos, fondasi okos, hahú kedas husi sub-base, base, no mós aspal. Polísia bolu ona kompañia na'in hodi halo identifikasaun atu aprezenta ba Ministériu Públiku, no daudaun ne'e Polísia Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál asegura ona evidénsia sira-ne'e iha Komandu Jerál PNTL. João Carlos, GMN.